Norda, Kaszuby Północne to kraina niezwykła, o ciekawej kulturze, urokliwym położeniu, kojarzona z piaszczystymi plażami, morzem i słońcem. Piękne plaże od strony otwartego morza i te nad Małym Morzem, jak mówią Kaszubi o Zatoce Puckiej, przyciągają w to magiczne miejsce tysiące turystów. Bliskość Bałtyku jest wielkim, ale nie jedynym bogactwem tej ziemi. Kaszuby Północne to także wielowiekowa kultura, piękna, choć nieraz skomplikowana historia i wspaniała przyroda. Cały region jest silnie związany z rzemiosłem rybackim, które od wieków było głównym źródłem utrzymania większości mieszkańców. Do dzisiaj na Nordzie pielęgnowane są tradycje rybackie, język i kultura kaszubska. Stowarzyszenie Turystyczne Kaszuby Północne, lokalna organizacja turystyczna, skupia swoim zasięgiem miasta i gminy, które wspólnie tworzą region o niezwykłym potencjale turystycznym. Każda z gmin i miast to ważne ogniwo turystycznego łańcucha północnych Kaszub. Kaszuby Północne. Kosakowo to gmina malowniczo położona nad wodami Zatoki Puckiej i Gdańskiej. Wody obu zatok rozdziela piaszczysty usypany przez prądy morskie Cypel Rewski, zwany po kaszubsku szperkiem. U nasady Cypla w Rewie znajduje się powstała w 2004 roku ogólnopolska Aleja Zasłużonych Ludzi Morza, którą wieńczy krzyż morski. Piaszczyste plaże przyciągają tutaj turystów spragnionych kąpieli morskich i słonecznych. Rewa to również doskonałe miejsce do uprawiania różnych odmian żeglarstwa. Latem można zobaczyć tu widowiskowe zawody Pucharu Polski w kitesurfingu oraz regaty łodzi klasy Puck. Ciekawym wydarzeniem jest również finał Marszu Śledzia, czyli przejścia z Kuźnicy do Rewy przez płytkie wody Zatoki Puckiej. Drugą miejscowością gminy wartą polecenia są Mechelinki, gdzie można uprawiać sporty wodne oraz zobaczyć pracę miejscowych rybaków. Gmina posiada piękną, unikalną przyrodę. Na jej terenie znajduje się kilka rezerwatów, m.in. Beka, Mechelińskie Łąki czy rezerwat Czapli Siwej. Przepiękna przyroda, urokliwe miejscowości, atrakcje turystyczne, niezwykła kultura rybacka, wspaniałe krajobrazy. Taka jest właśnie Norda, Kaszuby Północne, miejsce, które koniecznie trzeba zobaczyć. Kaszuby Północne, morze inspiracji.